Ah, mo zorey pe eklate. Mo ti enn mitraye. Sa, ayer, mo bliye. Okenn ant zot de. Exelan. Alo? Alo? Mo konn ena defe explozif, mo konn ki fer. Mo konn ena defe explozif. Anfet, nou va fer explosion avek arm explozif, pa avek explozif. Me la, mo teste si se enn luciole, fer dega explozif kont tou dimoun. Koz sa fer dega, mo kone. Wa. Korek. Ok. Exactement. Je ne perds pas de temps, moi. Donn enn instan, fini fer mo legzersis avan mo vinn zwe. Mo fer defi aster mem la. Ah, sa, we. 10 er. Non, non, 10 er. Voilà, dan tou le ka, nou pe depas lekel. Nou va pran taler, wi. Omwin ena dimoun ki ena bon leker dan Fall Point. Mo ena ameliore mo fizik kont ennmi, ah. Dimoun la vini ameliore so fizik isi ar mwa. Li pa'nn touy mwa direk. Putain de merde, de chien de, ah. Kot li tous mwa li. Kot li tous mwa li la. Ta, li tous mwa direk anler, ta. Mo gagn match avek zis enn boter. Tai! Bann la pe res anplas, bann pa bouze kouma zis kout bal. Bann Ale, explik mwa, ki ena tryhard dan For Long Point? Eta! Eta! Sa mo ena sniper. Mo pa konpran kifer to bizin. Wi, mo pa konpran kifer zordi bizin, tou dimoun pe dir zot nou tryhard dan For Long Point. Enn mod ki tou dimoun zwe trankil. Wi, mo trouve. Despacito. Mo apel li Despacito. Non, non, taler, 10 er isi. Non, 10 er, kan defi vini. 10 er, to, to. Si mo ti kapav trouve, mo ti pou dir twa, pa vre? Mo atann. Mo pare. Putain, mis. Anfin. Eta lisien. Ok. Ah. Mo pare. Alor, what's manifest la? Out of my game. Mwa avek enn lisien, mo ti manke gagne. Enn lisien kanpe. Apre fini, bann-la pou touy twa, bann-la danse kouma tro for la. Ki evennman? Wey, mo zorey pe kas akoz mem. Pe enn dimoun spam P90, mo zorey pe fer mal. Wey, Leclerc mem pe dir boom zafer la. Leclerc, enn boomer. Ayo, monsieur fait des excuses pour sa connexion Wi-Fi. Li anvi gagn pwin dan so, pa ki zafer ankor li. Alor, vann so lekor, gete ki pou fer. Alor. Oh man, kouma kote te. Nou va vot sa, enn ti dimoun ki ena anlign la. Ali, atann nou la. Fasil trouve, non? Li koumans par R. Materiel sa. Sansibilite. Hein. Quoi ? Ah. Ok. Non, non, ena ti diferans aster. Koz mo manet, defwa li bouz tousel, be, mo met li kot li pa bouze. Se vre, mo met li limit. Setadir kouma kan mo tous manet, li bouze. Kan mo pa touse, li aret bouze. Se tan mo tous manet, mo bouze. Bon, tone, mo gagn plin toultan lor zwe foot, mo koumans, mo fer ta gagn plin toultan raz skin la, aster. Mwa ba lekouy, mo gagn pli zoli skin, mo gagn pli zoli skin la. Non, mo magnifik, exselans total skin pwason la. Hein. Oh. E malerezman, nou pe zwe demin. Se PS4 ti kapav gagn vande. Sa ankor. Oh. Ki to pa fer XP fer sarze sa? Ki to pa fer li kan gagn XP fer sarze? Ki to dir la, bizin 1000? 1000. Konbien ping to ena? Parey. What? Pouki pa la tou? Hein? Ouais. Ah, mais non. Ok. Mo ti konn de ou dir. 8h30, 8h30, kifer? Ah. Atann, gard laboutik, se zordi, 5h. Ouais, 5h di matin. To pa gete, sa mem ti mo vre. Ok. kone to dir isi. Ok. Ouh, lama! Lama! Mon Dieu! Mo fer mo defi, mo ouver lama la, pa pou kas mwa. Yes! Mo ti kone, mo bien dir lama. Mwa, mo gagne, mo gagn kart, mo gagn defi kart, bon. Ouais. 60. Mo dernie ki kapital. Kof, kofrefor. Sa osi finn ouver. Non, non, kapav ena enn lot zafer spesial. Kapav li lor soz, kapav li lor enn, oh, merd. Kapav li lor soz, enn zafer kill, mwa gete, mwa gete. Ta pena okenn ron la, serye. Ala. Ouais. What the, what? Zis lamwatie. Me ena enn taktik. Me ki fer kouma? Ay. Mo kanmem pa mo fer li. Wa. Wa. Seki pou mwa pa enn latet sa. Li resi viz mwa atraver la. Selman mo ti kapav trouve. Be, li fer mem zafer mwa. Omwin, li fer mem zafer. Setadir ouver lame, se enn zafer. Mo res enn dernie. Be, pa, tann mo gete la, kapav bizin ouver, kapav bizin touye avek mwa. Non, non, ena touye. Ena touye. Ena touye, manze, non, tay. Ki ti koze ta? Koze? Atann. An gete la. Li kouler mov. Mov ki ete la. Wey, wey. Non, non, non. Scout la, la, li dan kouler mov, kategori kouler mov, setadir, se enn defi spesial bann kouler mov la. Get tou kouler. Kouler net avan la, la. Se pou bann manze, kouma dir, konstriksion sa la. Trouve kouler ver. Apre to ena sel kouler ble, kof, ouver bann zafer. Tak. Apre mov. Mov se bann, wey, dega, bann kouma. Apre fizi. Apre reanimasion, pwason, upgrade. Bon. Romain, Romain, se enn defi spesial la. Bizin fer tou defi, mo krwar enn avek mwa pou to kapav gagn zafer la. To bizin fer tou defi dan enn defi, be, dan enn defi spesial, bizin fer defi la. 14 000, bon, plis 14 000, 14 000, mo krwar. Aha. Non, non, kan to ranpli enn badge, kouma to, kan to gagn enn badge dan enn kart, se zis 1400 kan to ranpli enn kart, net se 4000, 14 000. 14 000? E si mo gagn 1400 la? Ale, atann, mo'nn ouver 493 kof. Mo bizin ouver ankor set kof, apre mo gagn, sipoze mo gagn 14 000 XP. E si mo gagn 1400 la? E si mo pa gagn 14 000 la? Ale, si mo pa gagne, si mo pa gagne. Ki pa pou ariv nanye, tay. Mo atann mwa 14 000 la. 14 000, 14 400, an. Twa, to pe fer li. Ale, e, mo ouver set kof. Si mo pa gagn 14 000 la, to pou trouve mo pou gagn nanye la. Romain, to lavi an depan la, hein. Bon, ale, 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 sipozon 14 000. Se sa ki enn kart net. To gagn de fwa 14 000, ankler to gagn 2800, non? 34 000. Bizin ko... Mo zot wi maroder. Ben, mo bizin rant enn zour la. Enn solo. Ale, nou al di maroder, apre nou al fini match, nou revinn, gete ki nou fer. Eseye. Kat kof restan, res kat kof pou mo ouver. Trwa kof restan. Trwa kof restan. Fer ki enn dimoun vinn ouver bann kof. To serye, vinn ouver isi. Italiro. Lakaz bann dimoun. Oh non, mo gagn kof rar de konter. Non, me apre li rar. Akoz ena defi kof rar tou. Bon, mo va dir mo res zis de, hein, pa kone oka ou. Ou gagn mo 1400 XP gras a mwa la. Ah ouais. Dakor, to ena rezon pou sa la, ouais. To ena lasans, to ena lasans. Se sa ti fos la, Romain. Ena danse, ah, mo, telman ena danse, ena danse, mo pa kone kot li ete. Super. Oh man, noob, noob, noob. Alor, elimine o pistole. Ale, kot dimoun ete? Mo kas sa fucking pistole de merd la, aster. Mo deza fer mal. Noob! Noob. Mon Dieu, enn lekip dofin devan mwa. Mo fer lor zot. Mo ti pou kas zorey, mo dir mo fer mem seki enn dofin fer. Mon Dieu. Hey, mo dir twa, 5 frwi e legim par zour. To pe fer 100 frwi e legim par zour, twa. Man, og mari for. Oh, kite. Remarke, finn fizi bann ti gagn bon aim. Bann dimoun ki apel Romain ki ena enn aim kaka, inposib bann fer zot. La vérité peut être un mensonge aussi, Romain. Tenez, bas les couilles. To ankor dan lazonn, twa? Exak. Tay, match la finn fini, to ankor laba. Aim assist broken? Mo krwar pa. Ok, dakor. Gagn 14 pil. Gras a mwa, mo fer tou. Dakor, alor mo va rod 14 000, mwa, isi. Ayo. Mo kone ki pou dir, mo kone, mo fini kone. To pou rezwenn li, to pou demann li kifer ki inn sanz foto pou dir li an saler. Non, li pou dir li an saler la. Met duo, met duo, met duo. Nou inn fer top 10 dan duo tou. Fuck. Eh, yes, deg explosion finn marse. 10 lor 30, lor 300. Mo dega grenad, mo napa enn grenad, mo resi fer dir afer la, li bon. Ta, depi yer mo ti bizin fini sa defi la. Mo bizin res vivan, kouma avoy grenad, mo bizin res vivan. Mo bizin pa mor. Kifer mwa? Pankor gete. Pankor gete. La, nou pa dir Romain, nou pa dir Ezekiel la teknik la. Defi kart donn 4000 XP, nou pa dir nanye. Wi. Li ava aprann par lamanier fort, kan li fini ariv palie 100. Ena maroder vini? Net, ben, si ena maroder, nou sime la. Ah, to trouve deryer mo planer, to trouve, ena zafer pe swiv mwa kan mo bouze. Sa. Maroder. Wey. Devan twa, devan twa, deryer twa, deryer twa. Wey, laba. Nek maroder, mo bel la. E wi, bann la ena lans roket, mo kapav fer mo defi roket tou. Pa twa. Korek. To mor, zot la mor, twa. Ayo. Zot konn zwe? Be, mo al touy zot la. Mo al touy zot, mo al touy zot. Kom. Bon, bann maroder ki ti la la, zot inn disparet, hein. To kot gat mo vi, mo pa trouv nanye. Mo touy zot, ki mo fer? Ena? Non, non, ena pena. Mon Dieu. Ah oui? Mwa, zot bouz enn ta tou zot. Sa y est. Ouais. Bon, aret bouze, bann maroder. Ma, machin Lucio, serye. Ayo. What? Bat sa ankor. Kote aret bouze la, hein? Trouve mwa enn tank, mwa, get sa. Mo bwar mo shield kouma enn. Mwa pran Vortex sa, mwa. Va pou Travis Scott tro vit. Bon, deza, mwa tro vit. Ouais. Ouais, zot la mons. Ena enn vann anba delo, mo bizin aret enn lot plas. Mwa, mwa, Holly. Ni pa per, Romain. Mo pou ar twa, Romain, me ni pa per. Merde. E per, Romain, e per. Tayi! Je vais ouver tou loot. Te sorti pli pre. Romain, prepar twa. Pe al ar twa. Sa ki nou apel lezie. Enn sorti pa nout. Manti nout. To ena bal, to ena bal, to ena bal la. Scan li, scan li. Mon Dieu, avan enn grenad pou swisid limem. E Romain, li konn vize? E Romain, Romain, to kone, sa dimoun ki finn fek swisid li la, se sorti lazans la, sa, hein? Ale. Enn kof la. Kan to gagn mini ladan, ena dimoun lor bato, zot pa gagn mini, zot. Mo krwar. Maroder! Oh, good. Ayo. Deli ferme, fatig dimoun la. Galve, mwa, mo kapav fight ar maroder la, mo pa perdi bal pou nanye. Wi. Mo deza ena sis. Romain, Romain, ena maroder. E sa bann maroder la. Korek. Wi, voy enn dimoun la. Zot pe rea, pe rea. Mo vey bann zako la, zot vini. Bann zako la pe vini. Devan nou. Non. Enn inn pran. Lazonn, lazonn, lazonn. Omwin ena. Omwin, omwin, omwin ena, omwin. Li pe enn tranplin. Pe vini ar twa, pe vini ar twa. Ena enn Midas devan twa? Midas low, Midas low. What? Kot inn touy mwa? Mo bann, what? Enn lot team ta, ena. Ena de lekip, bann de lekip la pe spame kouma fou ta. Ta, de lekip viz lor mwa, ins direk. Mem viz mwa sniper. Mo ena enn ta materyel, mo ti ena enn ta materyel. Get la ou twa, tann trouve? Kan zot tann rea la, zot vini direk. Li solo, we. E si nou resi touy li la, mo gagn loot, mwa. Viz enn bal la, viz enn bal la. Ale, go, go, koumans viz enn bal. Be ale, gagn so loot, gagn so loot. Mo pran so loot, mwa. Wey, extra low, extra low, pa vre. Non! Anba nou, anba nou. Devan nou. Oh, yes, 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 yes. Korek. Mwa twa. Hey, baby, zis lor mwa ta. Wey, wey, mo gagne, mo gagne. Ta, anba nou ave monte. Ta, balkon, balkon. Ouais. La ou nou. La ou nou. Ouais. La ou nou la. Chale nou. Edit, edit, edit. Korek. Sa rezwenn la. Ah, dimoun mor. Mo pe ale la, mwa, demin sa taler mo. Ebe, kifer to vini ta? Eh, demin mo zwe midi, hein. Kan to pa pou la. Me to pa Romain. 3h, 3h15, e twa? Ouais. Oh la. Ouais, ouais, nou. Mo veye. Ale, bye, taler ou sa demin. Kouma to pran rekonpans? E mo pran li vit. Exactement, normal. Ouais. Mo pran rekonpans, apre mo pran. Pickaxe. Ki pickaxe? Ouais. GG! Mo bizin arèn. Mo bizin la. Ti ena enn skin Bambi, atay, li pran tou miray. Mo pe atann sa. Non. Ki skin? Ale, ale. E mersi 600 V-Bucks. Oh. Yes! Oh! Hey, Ezekiel, Ezekiel. Skin 800 sa ti gift ni. Hey, Romain. Gift sa sa. Romain, Ezekiel, hein? Mo gagn mo pou gift ou. Hey, Romain, Ezekiel, hein? Ezekiel, hein? Eh, to mor, mor a twa, mo mor, to mor a mwa. Ezekiel, Ezekiel. Ah, pies apel. Oh, 100 V-Bucks! Non, mo dispare la. Mo ena 975 V-Bucks. Romain, kote to ena dernie lemonn la? Ah, mo dispare, mo dispare. Gift ale avan mo gift skin sebe la. Mo zire, ale, si ou pa gift ou blok mwa. Ale, atann, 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 atann. Non, res la, eh, la, eh, la. Eh, Ezekiel. To donn mwa pwa Sky, to donn mwa pwa Sky. 800. Mal serye. Ouais, mal serye. Ezekiel, Ezekiel, écoute-moi bien, écoute-moi bien. Mo donn twa zafer 800. Mo donn twa ankor pou 1200 la. Twa aste pwa Sky, kouma to donn mwa li la, hein? Sa, 800 V-Bucks mo pena. Ekoute, non, non. To gard, wey, to gard V-Bucks. Kan skin pwa Skye vini, to avoy li mwa, to avoy mwa li. Ale, les li. Wey, vre. Ena depi lasemenn taler la. Wey, wey. Exakteman. Plis Ezekiel, pou nou fer so defi kart, mari bomatin, gagn 4h30 li fer dan enn ti batch la. Demann Romain. E, Ezekiel, dir twa, to bizin fer 5000 fwa ki zafer dega, to gagn zis 1400 XP. Mari bom, 1400 ta, mari bom. Mo pa kone, mwa. Li 43. Mo pa reysi 50 la, mwa. Non, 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 kouma dir, avan defi, si mo reysi avan 50, avan defi. Mo pa get depas dimoun, mwa, pou mari pa ye sa, ase. Wey, Ezekiel, mo pena 800 V-Bucks mwa, Ezekiel, mo ena 975. Wey. Ezekiel, ler si mo fer enn propozision pou twa, pou donn twa zafer la, to rann mwa li. Ler si to anvi. Eski sa pe bien sorti lasemenn la, oubien anvi, sa pe sorti ankor? Wey. To ti kapav dir mwa ta, to ti kapav dir mwa ta, Romain. Mo sa, be sa va mwa pli tar ta. Ayo, e, to refer teknik la ankor la, to va laba toultan la. E, wey, mem si les sot, mama. Mem 500 V-Bucks, fini, se bon. Sa, sa pase, non. Bon, alor, Ezekiel, to rapel ki sa ve dir? Sa fer 800 ki mo kapav rann enn dimoun la, si 2003. Kan to pou ale? Le 200 mo pou ale la. Non. Kingo, bo, ah, kan mo ariv la. La ke Rio Grande, ena de skin cowboy la. Mo ariv la. Tonton Rakoko. Normal, tonton Rakoko. To fer la. To gif avan mo rann sa. Mo fer defi, mo fer ouver tou. Mo pa dir se sove lemond, ti pa ke bien. Me inposib la. Le mama gade mwa. Le mo, frer, fasil la. Mo fer defi, mo fer mo defi sir sa. Sa, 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 sa. Mwa noob. Apre mo gagn sove, ben, sa pa de konba. Mwa noob. Mon Dieu. Me dakor, mo gagn sove, ben, sa pa de konba la. Mo pa ye 41 la. Mo te sousi mo mem la. 47 mo gagn, ben. Wey. Si mo fer mem zafer mo ti fer yer la, la. Le dimoun ou mo ankor, se, oh. Explike le dimoun sa la. Wi, ba, sa mwa. Parkour. Ah, Azali, e, to fer mwa rapel sa, kan ou reboy gam mo V-Bucks. Pa ankor sa, parski mo perse. Bon, wey, wey, to pa ankor reponn nou kestion bien. Kifer to pa ti gagn drwa zwe? Hein? Parey, kifer to pa ti gagn drwa zwe? Teknolozi. Ale, bye. Non, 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 e, Romain, wey. Ki to'nn fer? Non, kapav ki pa'nn begne. Pa pe gaming, mwa. Ki pa pe gaming, mo pa gagn problem kan pa'nn begne, mwa. Oh, wey, to trouve, hein? Enn zanfan pa gagn drwa zwe PS4, sa koz li pa'nn bros so ledan. Ezekiel, parey to mem ta. Atann, Romain, Facebook Space, se zordi. Mo gagn 14 000. Kwa? Ek to bos, to bann bos pe pran tou, a? Be sa va montre mwa apre, Romain. Non, non, rod tou tomem. Nou gagn plin, nou gagn plin montre twa nou. Ay. Tayi? Ki tayi? Lesi, lesi. Lesi, lesi. Wa, aret egois, ta. Mo fini fer ankor, twa. Wi. Ale, explik mwa, ki linn ed mwa la, hein? Ale, dir mwa ki zis ki linn ede. Ferme. Wi. An tou ka, ale aster. Ti bien trankil la. Le dimoun pa mor, wi. Matériaux de construction collectés, 108 000 euros. Exactement. Enn dernie mo pou dir, Ezekiel? Wi. Ah ben, nou va, wi, nou va kre enn lot parti alor, kan to vini, to va avoy mesaz. Pa fer, ah, me to aret koze, to kontign koze enn ta, mo ve tire mwa. Mwa, mo kout dimoun exploze. Me enn defi 14 000 tou. Pourtan, sa pou rapel pa rekonpans dedan, yo pa rapel. Wi, mo dir, apre si, mo dir Romain, mo dir Romain, tou. Wi. Les mo pe pran li la. Eh, si se skin Seven Rose la sorti demin, to pe aste twa? Wi. Mwa, mo parey. Parski si mo fer mo defi de la semenn, mo finn ariv a 47 Rose, mo finn gagn li. Wi, mo pou ena pil 850. Li pe zwe pandan konbien? Pa donn letan a li pou live, mwa direk. Mwa la, se pou fer mesaz la, vremem, mwa la, mwa direk. Ou ena deza pak la, mama, oh. Matematisien, mwa, mo kone, mwa. Bon, to kone, se ki enn kouyon, me a se pwin la. Are you Ezekiel? Are you? Eski ena apenn sorti? Be li bon. Ah. Li tro gro skin dan so jaket, akoz mo pa le. Ah. So mem inn dir Scramba, so jaket tro gro, sa. Parski fize to pa trouv bien skin la. Komie blok? Koze mo pe ekout twa. Mo pa kone, mwa. Mo pa kone, mwa. Mo pa kone tou le mo fer. To finn ale. Eh, premie fwa, eski Nicole sorti zis de zour la? Zis zafer to inn dir. Wi. Ayo, ha, sa, madam, mwa, ha. Lakel? Young Tex la, ki sa koumans ar Young Tex sa? Eh, non, mo get lor TikTok, parski ena lot la, sorsier la, sorsier bom la. E piti rant apre kite. Ale, kouy. Pa get net sa, se ma mizik la bom. Ki dir sa? Non, non, non. Eh, yer, si mo, Giovanni res an so non, te remet Vortex. Maintenant, tu mets ça, tu n'as ça. Kone mwa. Ayo, Marlène. Lor PS4, kouma lor PS4. Si tu fais Animal Crossing, tu fais 10 euros. Gaming, kan to regarde to televizion sa? Kan lekol koumanse, to ena problem? Ankor 300, pa mwa, relizion, frer, sa. Mo pa ti pou gagn PlayStation ditou, mwa, kan li te met sipi, mwa pa la. Ki to'nn fer? Ki to'nn fer pou gagn PS4? Eh, pa bizin koze, wi. J'avais gagné le PS4. Pa bizin, mo gagn problem. Ki to'nn fer? Ki to'nn fer pou gagn problem? Ki to'nn fer? Eski koze ta dir ki'nn arive ki to pa kapav zwe? Ale, mo ti pou, mo pa, mo kapav zwe, mo zwe. Ezekiel, mo donn twa enn dernie sans. Kifer to pa kapav zwe? Ezekiel, mo poz twa enn dernie fwa kestion la. Kifer to pa kapav... Wey. Depi taler mo demann li kifer li pa kapav zwe, kifer pa kapav zwe, li pa pe reponn ditou. Mo gagn plin mwa alor, mo esper. Mo pa bizin manze. Wey. Wey, mo mari bizin manze, mo extra fin. Fight enorm. Eh, nou pli boukou la, pou trwa pwin. Wey, sa mi ti ariv mwa lafwa la. Lafwa, lafwa. Kapav koz ena enn plas ki ena sou. Mo koz la. Li tous mwa kouma la. 18, 18, ale! Sa res li gagn, eh, Maria. Nou perdi la, nou perdi la. Nou gagne? Yes. Putain, merde. Ki ou la, mwa? Ki kouler mo ete, ki kouler ete, ti dir mwa? Domaz, apre, sokola. Piti, piti, ena diber dan sokola ankor la. Ankor ena. Enn met duo. Mo kapav donn twa li 800 V-Bucks. Manti ta, skin Yohan la. To gagn soz, enn skin soz, enn sezon 1 la. Manti, sezon 2, alor, mo kapav donn twa. Wi. Despacito! Mo get Despacito enn kou. Non, mo ti pe get Despacito. Kouler rouz, alor. 17 lor 25. E wey, upgrade fizik, wey, mo pou ameliore tou fizik mo trouve la. Wey, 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 non. Kouler gri, gri, gri. Eh, ena enn tou, hein, ameliore fizik kouler gri. Eh, mo pe al fer la, mwa. Fasil la, sa. Mo pe al fer, mwa. Ale, rant dan radio la. To pran mwa, ta, wey, wey, wey. Eh, Robin, si enn zour, ekoute la, si enn zour nou fer seksion, twa avek de dimoun ki nou bizin la pou mor, mo pran ek zot lo, ek enn reaparision kote mwa, mo pran zot, mo avoy dan enn kare, mo atann zot mor, mo pran zot kor, mo mare ar zot. Ebe, kouma zot gagn full HP ta? Kouma zot gagn 30 HP, zot viv, zot vinn rod bandaz, zot zafer. Non. Gete pa kouma so lisien Ezekiel, mo ti kapav gagn 100 HP. Non. Lisien la anvi kite. Mon Dieu. Bouga, Bouga inn rezwenn. Naimo. Ena reanimasion laba mem. Oh. Ok. Bann team vini fer mem zafer ki nou la. Zot pou dir, ah, gaming a été KO, gaming a été KO, dégâts de chute, dégâts de chute, dégâts de chute, dégâts de chute. Romain, lama, lama. Eh, se mo lama, mo trouv li. Defi, fer defi la, twa, ouver lama. Donk, ou fer li. Be, ouver lama, fes kare. Mo dir twa. Vini. Wi. Tene, mo ena enn lide pou fer vinn pli vit la, hein. Atann. Bon, nou pa pou gagn mem match la. Alor. Kot mo ale? Ok, mo al ziska la. La, wi. Omwin pa kouma Apex la, la, kan to mour enn ta kou, to koumans bes lavi extra vit. Korek. Eh, get tou sa. Eh, sa! Non, vinn exclure. Mo pa mute li, mo. Si se exclure, pa gagn mo, kre parti vokal. Ki zafer ka gete la? Désolé, je me suis trompée de vocal. Au revoir. Gaming, zot samdi, dimans swar kan mo ena lekol. To s'en bat les couilles. Oblize, mwa. Se parey, lot mwa lontan. Mwa, Chris fer defi samdi, dimans. Ok, bien. Pa si ena de kwa fer, parski se pou pran letan, ka pou anvwaye tou, set sezon. Sezon kan gagn sezon, fer de semenn ankor. Fer de semenn sezon gagne, non? Swa enn semenn. Enn semenn, nou ariv pa 50. Ankor lamwatie. Eski vremem? Depes mo zwe defi, ti pe fer sa taler. Romain? Tiens, avoy mwa mesaz lor WhatsApp. Ah, be, mo portab pa ar mwa. Clear, ska clear. Ziska landime lazourne. Pa ena la? Wey, ena la. Ti fer letour. Wey, wey. Wey. Korek la, mikro la. Sa gaming. Si Robert ti dan met li sa, li ti dan fer zafer sa dan li pas la. Met sa dan li kou, pow. Non, enn sel hack, sel hack. Li fer hack, li fer hack, li fer bann dimoun gagn dimal. Sa pas pa, bann dimoun ankor, ki li fer diabis. Tia, mwa, Dwayne, Kiwel, Gaming. Fer mari mwa ankor, mwa ou pa fer mwa. Me lontan, pot, lontan. Donn to dir tou. Meyer kamarad. Ya, Chris, ti pe zwe so, Robert. So, Vortex. Ayo, figir dan mo ti mama, ski li, to rapel? Romain so bon kamarad. Bann, ekout sa, bann dimoun ki bizin met dan team. Li bizin kamarad ar nou avek konn zwe. Konn zwe, non, enn nivo, sa Sa mo ti pou dir, Chris pa konn zwe, be enn nivo kouma Chris ek Sean kouma. Kevin, ta bann regard so nivo sanse. Vremem. Wa, vremem inpe. Rabitie, rabitie. Wa, parski mo PlayStation la. Yeah. Aret. Ti sa fer aret la, ti fer sa dir kwa, dir aret. Gaming, to pa zwe tou le zwe, twa. To met tann to televizion. Ya, malad sa boug la. Zis pou fer parey kouma mwa la, li. La, la, mwa ki lazourne pa pou ena iPhone. To mor la, Romain, sa donn tou. E ou mor ou dir sa, se sa. E grenad dife la, oh. Sa, Romain, zot, grenad, so nouvo grenad la, so, li rar. Konbien dega li mete? Ya, kouma ena la, ki mirak? Ya, mo ti ena pou fer mizazour Fortnite, mo pa mo die. Me la ou ena invit mwa, mo dir de mwa pou mo ale. C'est bien. Oh, mo pe donk. Ay, boy. Ena teknik ou montre mwa ou pa konn fer tou. Akoz ou get boukou bann dimoun ki fer teknik, mwa pa gagn lezot get sa, mwa. Ki arive? Mo ti pe demande ki to zoli la. Li bon mem epi, li bon mem epi game met so defi rapid. Ou pena rol ka fer. To gagn omwin tigit XP, pena nanye fer. Enn nivo? Preske pa li ete li ta. Ti ena Battle Pass mem li. Ah, mwa, mo ena 25. Mo fer 20 lor 50. Non, 20 lor 50, 20 lor 25. Ta, mo fer so gagn 1 milion roupi ki to fer? Non, ki to fer ar kas la? Be ki zafer to pou aste, mama? Kaka. Il y a des FPS, kan li fer FPS. Ayo, molez. Ekout sa, mwa non. Mwa se enn vila. Mwa se enn vila. Mo met 100 euro V-Bucks, aste enn manet, aste enn PS4 Pro. Mwa se enn Lamborghini. Hein? Mwa se enn Lamborghini. Ki Lamborghini? Res trankil. Lamborghini? Lamborghini, sa Lamborghini. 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 Enn game, game. Kan ti zwe apre ou rage quit? Wey, solo. Non, Romain, to pa ti rage quit dan gun game la, to pe zwe. Gaming, nou pa ti zwe gun game, Romain ti rage quit. Enn lot. Ti ena enn gun game, ti ena enn gun game, li ti zwe de trwa. Li zwe de trwa. Me, ki so labitid la fer, to fer solo, li gagn zis bot. Non, baby, mo resi. Be ou pa bouze ou mwa. Mwa se enn nouvo mannet. Pa dir ou sanze tanto, ou tanto. Ale, gagn defi. Ale, gagn defi. Tou bel anvi. Zame ou pou kapav sirpas sa, ou. Eh, be Romain, ki ler to koumanse demin? Ti panse me bien dabor sa. Manet Sandy sa, sa. Pou m blok li, kouma li pou rann parti vokal? Sa bout la kone. Mo kontan get sa, mwa. li, hein. To kone to kaso, ha? Mo pe, ha? To ena lot defi kart, to pa oblize fer sa. Be mo espere. Gaming pe rakont so lavi li. Prepare mwa la. Gagn zafer tro for. Mo vini la, pa kone mwa. Mo pou avoy 1000 roupi tou skin soz la, skin de Zerfou. Non, mari bom ma. Mo pa fer de, fer sa, la, la. Lapel. Leroy, enn kote. Sa vremem la. Dernie dimoun ki rant dan Vortex, premie, wi. Non, non, premie, be non, ok, me ki so non premie? Selman, de dimoun, bann premie dimoun ki kone, li pou kre team, mwa, twa. Ouais, c'est avec moi, avec un tchim-tchim. Eh, ça, c'est bon. C'est ça, c'est un tchim, là. Ça fait une saison, ça. C'est ce que tu gagnes, c'est un tchim. Ouais, ça fait un tchim. Ça me va, c'est un rose, je ne pas. Franchement, c'est le Là, moi, quand on me poser, j'ai dit, je me le fais. Elle nous fait un tchim. Ouais, c'est dans la rue, après, je vous. Bon, il y a un moment de Li bon, mem nou met sa 2X sa, parski enn tas nou pe vortex, mem se Romain, kan to fini filme, mo bizin sa apre. Mo bizin mo. Linn san dega, mo pa kone. Ti demar 800 dega. 800 malediksion. Oblize zwe malediksion, frer. Malediksion, frer. Taler mo montre enn dimoun la. Seki pli bien, se kouma to fini la. Sa to finn, ha? Sa, me get tou bann dimoun ki fer video highlight, donk, ou pe fer enn video. Pa kouma li, ah, pa kouma li. Me non, mo pa dir, konbien de bann transition, sa. Se normal. Me, sa, li pa dir li, ah. Ti konn fer sa, me ti pou gagn kamarad. Taler la, e pa resey a mo da, wi. Vit la. Dezole, mo zis enn kamarad, li pi serye. Wi. Ayo. Sa, skin Renegade la, ena ta konbo, ta. La, kouma to trouve, pa kone. Nanye. Kouma li kontan minn dimoun li. Lontan, lontan, li, ekout sa, lontan, li dir David, mo ti pe gagn riye, wa, la, si mo, la, si mo, enn de kou, mo dir, ah. An vre, mo pa kone la, la, mo, si mo dir, ah, yo, mo, la. La, mo pa kone. Eh, me tu as envie, Marie, gagn skin kolor la. Marie, serye. Pa vre, Mario, fors sa piti la. To trouve li gagn mikro la, li va tret zot la. Voilà. Denis? Ayo, bordel. Li bon mem devan konba. Li remet bien kouma, li mem premie dimoun la. E to pe fer Chris la, bon, bon, sa. Hein? Mo pena kalkilatris ar mwa. Mo pena kalkilatris ar mwa, kouma mo pou dir? Sa, Romain. 5550 sur 800. Hein? 5550 sur 800. 800. Enn zafer, enn zafer 500, Romain. mon ami, j'arrive. Eh, Romain, ale, mo vini. Ouais, ben, bon, mem, pa bon, sa. Ki nou zwe, duo? Ale, mo vini la. Regarde, mo vini vit, vit avan soz ale. Fini ale. Li fek ale la, li. La, mo vini, mo sanz mwa. Me depi 14 000 XP, tou mwa. Ta, mo perdi lame la, mwa. Ah ouais, mwa, ka. Mo bizin depas Romain la. Ki manier ete sa? Fasil, mo pa ankor trwa pa. Eko, eko, eko. Ouais. My friend. Ouais, mo prochain temps, on va faire. Ouais, ça, c'est lui. Ena lamar dan to bous, ouais. Mo get parti vokal, mo tou gaming ale, mo fini. Gaming ki la. Pou le sanzman, ma bel. Touzour, hein. 61 dimoun ena lor mo PS4. Ah, get ena. Eh, me se inpe dimoun la, mwa. 300 dimoun ena lor mo PS4 la. Ki maximum pli boukou dimoun to deza gagn lor to PS4 online gaming? Dimoun online? 120, ouais. Mo pa zour la, ni, hein. Mo pa ti enn kout 3 er pou la. 101 dimoun online, voilà. Me bann dimoun ki lontan mo ti fer, mo ti rod, bann match, sa, sa. Lontan, sa, mo ti aksepte tou, demann zami, mo, tou mo ti aksepte. Mo pa ti fer Facebook la, la, sa, sa, la, rabota, mo, zami. Zwe kreatif, a 2 minit avan fer la. Bon, mo ti mari bom li avan. Invit mwa. Ah, atann, mo rezwenn twa la. Mo rezwenn mo limozite enn kou. Ki bizin fer? Mo rezwenn twa la. Kolekte metal, tou dimoun ap les mo travay, mo bizin lapes. Gete, misie Ganso, to fer mwa mo lapes. So, ame mo bizin met dega avek de bom. Ayo, mo la, mo bizin met dega sniper. Zafer dan fon. Mo kolekte metal, sa fasil, tou dimoun ap travay, lapes, sa kapav fer. Wey, to pe dir mwa 14 000 XP la, la. Wey. Lo, lo, lo. Bon. Ki to mete? Mo pa abitie la. Wey, kot sa? Enn ti pe demann. Ale, kot nou kapav ale? Wey, sa mo swazir. Wey. Ale. Ki to finn dir kouma enn ter la? Ter la. Non, ter la. Sa wey, ter. Enn, de. De ron mo trouve. Ena? Mo fer bann ron la, mwa. Konbien ron? Mo ena bon bri la. To gagn pistol mitralyet, si mo pena, donn mwa. Mo pena de. Eh, les mo gagn. Revni pa dan zone. Pa bliye so gagn kanape sa. Sa va kone. Wey, gagn XP, wey, mo kone. Sa mem mo ti pou kraz enn bwat munision, mo rapel gagn XP, oh. Wey. Sa ferme de. Korek, gard pran la, mo pran li la. Kom pran sniper la, mwa. Vortex la. Ah. Sa bot la. San dibwa, san metal, san bri. Mo kapav donn twa san dibwa. Bous metal, mo pena, kapav san dibwa. Pena san dibwa mem, mem sa. Ma video, wan de pa ti vokal enn kou. Apre mo lapes, vedir. Koz, ta pa kwi, ah. Wey, mo pa kapav zwe arèn la. Pa grav, mem si nou pou zwe arèn, nou pa gagn, nou pa kapav fini. Non, nou desann. Kapenn shield. Le mem bon. Salem. Sa la, kot sa la? 4 soir, soir, mo la gagn. Ouais, res de zone ki pou fer sa. Tann. Ouais. Royan. Mo pa souvan stream, mwa, mo pa kone. Mo mont la, mo rod stream, ouais, oh, li la. Mont la, oh. Ah ouais. Ouais. Mo sir ki zot inn fer ninport kouma la game. Pa bon. Sa Sonic sa mer. Ah, sa vedir mo bizin dan zone, apre mo dan son pes kare. Atann mwa. Ay, vini ar nou, ah. Ay, vini ar nou, ah. To fer enn erer la. Ouais. To gagn match yer sa, Yohan? Liverpool kont, ouais. Sa inn gagn Liverpool, inn gagn yer. 4-0. Me sa pran de gol. E la, ti pou mem. Hein? Ouais. Ouais. Ena mini kot ma gaming. Ma 4 fwa so, mo na pa kaze. Mo zame dega sniper. Na pwason pou twa gaming. Avoy li devan. Mo ena ankor de elikopter, mama. Be, ena tere verze. Mwa, mo pena ankor, ha, me form la. Mwa, mo pena defi sniper. Bon, atann. Ouais, li aterir la, gaming. To va rush? Vini, nou kontourne. Ou ti pa fight, ou rant dan VSA la. Atann, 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 atann. Eh, mo trouv li. Sorti de. Mo mont la, mo vey li, mo. Li vinn enn tour nou, ki pa tour nou. Li vinn rush mwa tou. Bon ping! T'inquiète, li bil sa. Ayo, ena mari bom, hein? Oh mon Dieu. Eh, se mo gagn, se. Bon, atann, atann, atann. Non, me ale, pi, ah, c'est cool. Me vinn atann la gaming. Mo kraze, mo kraze. Ena de team gaming, tranble kot mwa. Akote TM, akote TM, akote TM, pran li, pran li, pran li. Sinp e efikas. Bwa bwason. Atann. Me tranble gaming, me vinn ar twa la, nou pran so loot. Kot ou have la, bwa. Ena pomp kot mwa. Ah non, mwa, mo pena materyel ditou la. Eh, nou repran tranble kot mo ti poze la. Li la. Ale, pran li, mo pa larzan. Ki fer? Se bon, se bon. Get sa bon ping la, sa. Ti kapav mor la, sa kou. Get sa, ta, li bouz ater, li bouz ater, fer avek la so. Non, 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 non. Tranble kot mwa. Be laba, mo pe ale la. Ah, be, fini touye. Be, non, ok. Eh, atansion, atansion, atansion. Mo pena inn ar mwa. Café Gaming. Ouais. Tchou. Se dikta, li chien. Vinn la, vinn la, vinn la. Bon, repoz enn tranpin la. Non, li ete avan, li ete avan. Bon, mo poz enn tranpin devan. Non, non. La, si to le fer dezour, mo pa dir, pa dir. Mo dir, mo bom. Pran loot devan twa. Ouh. Medkit kot mwa, Gaming, avek enn score. Wi, mo ena. Eh, get sa tim ti viz twa. Mo dir, dan bous ena enn, oh, mwa, mo avoy li la. Li pa bon mini. Sa se. Gard, bon, pli sa mekano la. Tiens, gard, ti zwe. Banna de. Mari bon, ma bouka. 42. Kont mitik, 42. Building mo pena. To, komie building ena, li kase mem enn tet la. Wi, isi, resors, resors. Me mo. Me wi, mo sove, frer. Mo ti pe anvi mo mor. Ayo, malal. Zot pe vini dan. Pa kone, Bilal Hussein. Bann. Li bon mem, li bon mem. Tank, frer, mwa, li bizin resarze. Zot se kot dan dilo. Mem bal la. Ah! Eh, get sa, ki ou krwar mo fer koumanse? Be ouais. Non, to pe rakont sa lavi avan kou la, mo frer. Mo pe strese, non, so, enn pe koze, mo amenn frer, we. Romain, li pa kone ki li fou la, li pa pe koze, non, li. Li bwar lemo, ala. Pa pe atann bout Romain la, la, si pou vini. Eh, redi, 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 redi. Ayo. So, to kone sa, se, ouais. Romain pa vini la. Kone avoy pou ale. Eh, li la mem li, vini. Rakont zot lavi. Kone. Eh, Romain, bon la, e to ale. Ankor de pa, mo rasanm twa la, Romain. Kan leko rantre. Eh, mo gat enn top 1 akoz Yohan, ta tro morso lavi. Eh, pa ka fer boug dir mwa kouma, eh, arose seka, eh, fer sesi seka, fer sela. Ayo, mo, eh, redi touzour, redi touzour. Non, Romain 42. Romain 44. Mwa, mo pa pe get level la, mwa. Mo pa ye sa, mo. Non, mo pa fer, mo get level depas sa, sa ke, mwa. Ayo, ala. To koz antrene, Romain? Trene. Trene, mama, trene. Pa zwe, mama. Depi ti ena bug la, me pi zwe trene. Ayo. Ayo, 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 ayo. Romain, to vini, to play, mama. La, so pou ale pou res sa la, li fer fou la. Ke nou ale, me bon, ale, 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 la. Eh, yo, mwa, mo gete zafer de televizion, boug ti pe fer mor, Jean, pa to mem, ha? Ti pe fer mandian lor televizion. Ah, demann twa. Eh, Yohan tom amoure so Julia. Oh, ben, voilà, t'as oublié. Toi, ça me fait. Eh, vini, bien sorti, nou pe mor mem la, ta. Pou fer parey mwa la. Eh, ben, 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 chien, la. La, so kreve anpe. Ki fer mwa? Fizi mo pena, Yohan! Alala, gaming de koman? Li desktop mwa! E li res an plas, sa, li aksepte mo. Eh, mo pe epanwi mwa. Eh, konbien kitin to mete? Vinn pa kot sa. Ki ti pe pa fe bon? Se mem se kon nou kope. Oh, fils de pute. Yohan, korek sa, pa bizin vini, pa enn problem. Alev bebe. Wi. Li, gaming mem, mo frer, mo, to pa realiz? Vini pe mor la, ta vini pa do Yohan. Ayo, mo le. Nou tou mor, tou, nou res zis nou pa, vini, so kont pe fini. Eh, Yohan, ti ena shield, to kreve, ale, va de mwa. Danacho, ekout sa, se Tina. On va te rendre là, mais c'est pas grave. So, mem problem, mem, ou pena vi. Me se mo ti pase, hein. To bann frer. Washington. Kote mo redir li, Washington? Ah, ba, ta pou ki twa la? Li met ou la, oh. T'avais... Ah! Li mor an mode, li mor an mode. Ayo. Be wa. Ki sa sa? Be get sa, Luka, enn noob, li konn bi, li bi. Pa avek enn noob, sa vedir li pa konn bi. Ayo, ayo. Li se enn ti li. Mama, ou pe plore la, ye, ye, mo pe dir, mama, be redi, mama, oh. E res dan salon do. Mo ti depas, mo ti mem nivo ki gaming si mo ti zwe la. Wi, mem si mo ti zwe, mo ti mem nivo, parski tou kou li fer mem nivo, mem nivo. Ena sak to foto la, vit, ti mama, ti nasion, sa, ti mama, bon text nasion. kole. Oh, la, yeah. Non, li kontan ti pa la pou la. Toulezour li fer sa. La, so dir ki nou pe koze. A tablo tradiksion, Yohan, mo dir twa. Why? Poz la, poz la. Li pa pou kriye li, mwa li pou kriye la. Ale, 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 get kouma mo pou zwe la, ta gat isi. Oh, ti bebe zwe touzour la. Oh, pa kone dit. Sa nou blag, sa nou blag, gaming, get sa. Tiens, get li edit. Be ouais. Koze tou, vilaz, ki kopie sa. Pa me komante, mama edit vit, pa pe kav. Ah, get sa, get sa, get sa. Fer li, fer li, fer li, fer li, fer li, tag la, ale. Li fer mem zafer ki mwa. Aret plore, mo zanfan, aret plore. Aret plore, mo zanfan, aret plore. Ale, form. Eh, mo gagn lanvi aste enn skin vit vit, mo ti pe aste mem skin. Dinamo la, mo plin. Ayo, online. Ale. Eh, zot gagn sniper, donn mwa enn kou par kou. Ceci n'est pas un test. Mami, vinn la, mami. Me vinn met sa mwa. Trene bom la. Lontan, sa se mo ti pe servi, enn trene dife. Be, ha, mwa, mo ti pe servi, ha. Non, non, ha. Avek enn dife. Be mwa, to rapel nou ti mor, ha, akoz sa bug la? Bann bot ti touy nou, ha. Akoz nou ti pe gagn bug la, pa ti pe touy nou, ha. Eh, zot, si mo gagn sniper, zot touy enn dimoun, pa fini bien. Mo dir twa, pa fini li, Paul. To koze, mo gagne. Donn zot bann mini, non, donn twa mini. Mo trouv dan televizion. Ah ouais, Romain, panye 45. Eh, to pe servi apa, a se panye 43 la, Romain trene. Non, di sa, mwa. Ena dimoun fime isi, hein. Zis Vanda, so mwa, mo ena defann touzour. Pa le jeu foot, le jeu foot, le jeu foot. Le jeu foot. Ay, Molen. Ale, hein, hein, gro bobo kot mwa. Apre, Romain, mo ena sanpignon pou twa. E mo bien bizin sniper, mama, mo di. Lo? To servi sa, to demande. Gaming, to zame to ena karabinn? To pou servi li? Kot spesial. Donk, ayo, so ti pe servi sniper, mo ti pe demann mami yo, mersi. Mo pa rod mo prop sniper, mo fer mo de. Romain, karabinn la, Romain. Ena defi. Hein, le dimoun pena defi. Tou defi ki mo ena, li ena li. Marodeur. Bot sa. Se 22. 22. 22. Bon, Yohan, mama, ki lot kote, bann dimoun la, Yohan la. Yo, Yohan pa dir ena dimoun li, sa bann dimoun la, ma. Bon, ba, mo pran li la. E mo gagn li. Mo bwar. Kouma sa li? Ki dega li mete? Mersi. Ah, gaming, ayo, Yohan, vinn la, gro bobo pou twa. Mo la, me yo, mo, atann, mo sanz sniper la, mo vini. Sanz, ou fer vinn normal. E non, e non, okenn karabinn la. Ena dimoun, ena dimoun dan lesi, ena dimoun dan lesi. Pran elikopter, vini. Wa. Nou pa bouga, mo met dega le snipe. Ah, mo touy li. Mo finn touy li, ki pou sove. Vinn devan, vinn sers mwa. Me sa ki bizin la. Gagn enn karabinn kot posib. Sa, tonn ta sou lavwa la. Me normal, degoutan, je vois. Ayo. Ay, ena sove plore, ena, ena. Ah, mo gagn kont. Paga, paga, mo met enn dega. Eh, les li res anplas, les li, les li, mo met enn dega. Ayo, ena, les li res anplas sa. Eh wey, mari lisien, ou kouma kreve kot ou. Proteze, mo dir sa, mo proteze la. Ayo, mo oblize met sa bann dega la, Eddie. Non, ena karabinn. Ta, kouma to bes sniper mwa, silteple? Bata! Ba, ba, ba. Ah, tape, tape. Zot pe tann bato, mo pa tann ditou, mwa, kan ena dimoun bato. Ah, wey, wey. Se sa, montre mwa kouma ti va apre. Be wey, mwa, mo pa kone, mo dezaktive. Ba, mark bom. Kot li sorti a kanpe la? Wey, li gagn bonbinn. Bon. Non, eh, nou pe fight la, sa pa fer nanye, sante li. Ena de pwason la, sa fer vinn pran vini. Ena pwason deryer. Non, pa pou gagne. Pa pou mwa, sorry. Sorry, ta depek, to pe eksite. I, mo pa fer espre de FDP. Eh, mo se fou pa, mo pran pwason la. Oh. Ki to pa fer trouve? Dakor, bore, bore, bore. Pa fer zame, an. Ah, mo pa laser off yourself. Ankor resanble foshe, sa ve dir. So form. So form. Lor fam, si ou gagn lanvi kit arenn la, ankor apye sa, sa pa tre grav. To tann Joanna. Ah! Li kriye, ah! Li fer ouver Toulouse, mama. Li dir tou kote. Yes, sir. Be to bann gro popo taler la, mo ti kontan, to ti ena senn to bon. Wey, me a kat. TP. Ah ouais, get la, get la, get la. Li bouze, li bouze, li bouze, ki li bouze. Ki kouma li fer sove? E ti li chien. Tu sais, 110. La, tu sais, 110. Le montagne, enn dan to gos, dan to drwat la, hein. Ouais, li mem a Romain, mo pe aros li la. E mo fini li. Be, vini atann, Romain. Ki bann noob gaming, ena bann noob. Be, vini atann la gaming. Sa fer tou gaming sa. Piti a de blan, Marilo. E li gagn bon ping, li gagn bon ping. Sa fer pa tire. Pomp de merd. Vinn proteze kot mwa, Romain. Sa fer de pwason pou twa. Mo konn ena il deryer. Atann. Machin bug. Ki fer? Mo atann. Li time out la, li. Se ti fini ki parti la. Mo bizin tranpin kouma vi, mo bizin, mo bizin. Me trwa tranpin. Eh, be, go pe ti soti mwa. Be ouais, mo pa fini li, ti soti mwa. Mwa, mo pa trouve. Savedir se lekip la. Atann, hein. Ah, ouais, me Yohan, li time out, li nepli online. Me ankor de tranpin, mwa. Zot pe tir kou ba devan. Mo krwar. Mo pa sir, mo krwar. Li viv, li deryer, enn tim kanp deryer pie, se marin, enn tim kanp deryer pie. Me pa ti enn lekip kanp deryer pie, hein? Oh, twa dernie la. Fini, hein, dernie. Gaming, hein? Satan. Konn li gagne, be play. 5 er, ki donn defi 5 er? Non, mo pa trouve. 6 er, ouais, 6 er oubien 5 er. 1 er, 5 er, 5 er, 5 er. Atann, mo gagn mo bann defi. Ankor. Stalker adverser. Mo bizin stalk adverser. Mo bizin pran enn PS6 fer viole. Sa kal, atann, hein. Akonpli, akonpli. Atrap enn pwason, 49 lor 50. Wey. Romain, kan to ouver, to oblize pes karyer, kan to kraze, li pa konte. Mo zis anim dimoun, mo fer 18 lor 25. Anim dimoun. Si zot kas isi, zot, kareman zot fer gaming taler la. De personn pa pou swiside, les li. Les li, les li. Mwa, mo bizin fer 1000 pie, 1000 pie, 1000. 150 lor 1000. Materyo ankor 100 000 la. Non, non, 70 000. La mo fer 1 lor 5. Zis sa ki mo bizin fer la, mo extort dimoun. Apre mo soz. Abe, ala, mo lapes. Si zot gagn enn arpan, swa ki de mwa. Wey, to mete skin 800 V-Bucks vilin la. Enn tactician, mal serye. Non, non. Kan to trouv li la, li bon, zot, li to gete. Non, li serye, li. Zordi mem mo refer ki 50 ou demin, si mo fer tou kouma depi lasemenn. Wey. Kifer? Kifer zot bizin ariv a 53? Ah, gagn V-Bucks. Ah, wey. Eh, me fini dir mwa, se enn zoli skin sorti avan, mo pe aste la. Se enn skin sorti avan, pe tape, mo pe aste. Paye soz, ena enn sel isi, ah, paye 46. Enn vie sa. Wey. Be, kalamite. Mwa, skin cowboy la, bon, Marco Helm. Oh, tiena kote mwa. Tou pe koze, Kevin. Tiena sit pou mwa, tiena sit. Mwa, bon, sezon 6 sa ki ti sorti. Ti ena enn evennman ankor, a ti sorti. Romain, gete dimoun ris kot mwa, Romain. 6500, 5500. Danse. Kone gete la, la. To get li danse? Ah, li mor la. Le surplus, sak Avengers, to get li danse, sa la, ha. To kone komie danse, 800. Mo gagn zis skin 800, ha, boug la. Ah, danse, so. Bien zwe. La, Romain pou fer defi la. Ah, wey. Pe mwa, mwa pa, pe mwa do. Zot gagn mi travay fer mwa kone avek enn soz, enn arpan. Wey, mo fer soz, mo kor, kom lor sa. Wey. Mo kanmem fer 50, mo 46 lor 50, mo bliye, 46 lor 50. Bon, pe al zis pou defi, mwa. Eh, dir enn fwa, le 10 minit dir. Dir ki teknik. Damn, ale. Pa dir Fema Gaming kone teknik sekre la, ouais. To sekre la, pa kapav fer. Se super rage quit. Sa teknik, sa dizan so top sekre, kouma nou gagn sa? Ninport, mo pa krwar. Gaming kouma koumsa, gaming kouma koumsa. Dimoun to montre. Ale, mo kone ou pa ti montre ou. Mem si mo ti la, ou pa ti montre ou, Niti. Gaming, ki teknik la? A gaming? Non, pa fer sa. Pa fer. Tou sa zis pou gagn enn bot la. Kot ete Gaming? Dimoun la kot ete? Ah, li lao. Li kout 26 dolar. Brezil, ah. Eh, nou ena tou letan Brezil la, pa ale, atann mwa. ena Roshi Gaming, mama. Ba, mari bom, non, non, non. Tapa, tapa. Vinn, ena soup, twa la. Vinn pran, vinn fer bien. Tou dakor, fer ma kone. Ki ti pe rezi la? Tousala konpagn rez la? Pa kite! Wi, si ou kite. Si, Romain, si ti ena enn sel dimoun ti pou enn lot zafer, mwa gaming ti la ta. Dimoun pe spam, lavi pena, bizin donn lavi. Ah, be wey. Ah, yo, eh. Gaming, resi. Otorite, mo kontign enn ta dimoun, otorite, tou de mo fer. Mo kone. Ti ena dimoun ti pe spam nou, Romain. To konpran. Ki ou fer, gaming? To pe aze la, gaming. Be vini, mo pe fer fot dan pwin, vit, mo isi la, vit mwa. Invite ou, mo fer fot dan pwin la. Invite twa. Mo atann twa dan salon la. Ay, mo rezwenn twa. P6 pe la, taler la. Eh, me follow pa, baby. Parski invit Dylan. Kot Ezael. Wey. Oh. Ki to pe ale gete? Mo plezir, mo dan kanape. Mets correctement dans le canapé. Ayo, mo donn Deagle sniper pou la. Oh, sa, Sa, Romain, to finn fer defi la, samem soz la. To danse, to pran ti moyenn la, la. Gaming linn fer, a? Ok, atann, pa konn la. Sa, Romain, to pa ti pe dir Morgan nepli zwe ar nou aster? Li pa zwe Fortnite, li nepli zwe Fortnite. So kouzin ki zwe lor so kont. Hein? Be pa kone, li dir mwa, so, nepli kone ki'nn ariv Morgan, li nepli tann li mem aster. Lerla so kouzin ki zwe lor so kont. Akoz mem kan nou invit li, li pa rezwenn. Parski lot fwa, so kouzin apel Legacy Avatar, to konn li, mo krwar. Li ti rezwenn nou lot fwa la. Wi, li ti dir mwa kouma soz. Mo dir li ki'nn ariv Morgan aster. Parski kan invit li, li pa rezwenn, dir mwa soz. Pa kone ki'nn ariv Morgan, nepli tann li aster, li ki zwe lor so kont. Lerla, so frer ki zwe lor kont Legacy. To war? Li vey so kouzin li. E, seki pli pir, bann rezon mem lavi la. Lot fwa nou ti dir, mo rapel la, so kouzin pena manet, Morgan galoupe al kit enn manet lor li. Bann res fre tou. Mo kapav. Non, toultan kan ti al lekol, li pa ti zwe ditou. Pardon, kouma sa? Ena enn ta dimoun pe sey dir makro, ki ti ena makro la? Lor Fortnite. Hay, parski figir, mo get sa lor TikTok, figir dimans vit, bann pe mete makro, makro, makro. Wi. e mo trankil. Ah. Ah, mo finn konpran. Eh, bro, eh, teknik la, to fer? Ah, mo finn fer, mo finn fer, mo finn ramas mwa. Mo finn fer, mo finn ramas mwa. Ramas. To fer mo rapel sa, me form la. Komie to fer 700? Mo ankor 100 mwa. Ena enn tape la, ka form. Wi. Avan lekol rantre, Romain. Nou kapav ariv mem pa soz la. Maximum 60, minimum 55. Oh my God. Oh, nik ta mer. Eh, Pierre pe pran dife. Aret tir kout bal lor mwa, kreve kot sa lisien. Ena, ekout sa, ena enn dimoun ar mwa, ena enn kamarad ar mwa, li tir bal zis lor mwa, li pa tir bal lor lot figir la. Oh, bot la. Se mwa mem. Wi, si ou pare, ferm ou labous. Eh, we. Non, mo fer 100 000. 100 000 lor 250 000. Mo montre ou taler si ou pa krwar mwa. Me form pie la, mwa mem si mo ena full party. Ale, mo log 200. Ah, zafer la repran. Lerla bann lisien ennmi la pou pran. Wi. Mwa, mwa ki konvinki. Ay, kontan, mo kontan, kontan. Non, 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 non. Oh my God. E sa, e pe zwe manev depi toulezour, sa pe zwe manev la. Ay, lisien la. Mo per la. So, pa ti gagn rozan, pa ti pou gagn sa, mo ti roulo Netflix. Dina. Gete, mo vinn pran li la. Non, mo finn fer li. Sa mo touy sa boug la. E sa, enn rezwenn enn piti, ki enn hacker sa. Enn hacker zis pou skin. Seki, ya renegade, ena skin hologram. To kouma krwar li, mwa? Enn hacker, ha. Parski ena skin ki pa ankor sorti sa. Be normal li met skin la lor li. Hein? Mwa, enn skin sinwa li ti mete? Li met enn skin? We. To kone ki li sa? Kouma linn time out? Eh, kouran koupe ata. Zame tou dimoun kapav time out pou mwa. Invit li. Be non, pa tou sa tan la, Sema. Mem nek frape la, sa kou. Get dibwa ki les ater, mo form pie. Oblize mem form premie 50 pie. Otfwa invit li, be invit li. Non, me bon, otfwa invit li la. Ayo. Tou zafer ti bon la, ou pa kone. Ki fer? Enn sel kout inn demann gaming pou zwe Arena, eh? Pa fini. Ah, so televizion. Be, nou pa zwe Apex, nou. Ba, mo pa zwe Apex, nou. Kone. Defwa nou zwe dua bann kill nou pe fer la. Kone ki ti fer Romain, mo ti fer set sa. Non, Romain beg la, la mo kite. Be non, mo atann. Kouma ti fer set kill? Nou ti netway partou, ah. Mo dir, ayo, pa dir mwa. E mo dir, mwa to be korek, frer, to pa kit port la. Pa to kite. Seki mo pa kontan Apex, mwa, pa kone si bizin relans, relans koneksion, pa kone. Kone, la si gaming, mem sa pe tro, gaming pe pla, Apex, sa, imazinn twa nou. Lefwa la, ou pe zwe Apex, ou sorti Apex, ayo, mo plin, mwa, mo plin, mo plin. Kone. Apex pena tranplin. Apex pa kapav build. Apex pena aim assist. Me fo ena 22 FPS sa. Atann, atann, mo imazinn bien to zwe PUBG la. Romain kontan fer, li fer, li dir bann zafer ki lor Fortnite. Ki ti dir? Ti dir enn zafer parey bann lor Fortnite la. Mo bliye. Non, to abitie dir bann zafer ki lor Fortnite ena. La, ena. Non, non. Mo dir zafer siko. Ayo, mo fou mem. Apre sa va pa bon, sa mo dimoun, sa li sa la. Atann, Romain, to pa dan mem match ar nou la? Parski zot tou pe servi minigun la. Eh, bann lekip ennmi pe gagne pou mwa. Korek, fini. Kite mwa gete komie pie mo form. Wa. Be, to koz sa bwison ki ena dan Frenzy? Pa grav, ha. Mo gaming kapav negosie. Eh ouais, ta ankor 400, Romain, mo bizin pran 400 nouritir, ta. Ekout sa, Romain, mo fer 150 pie, dan match a 150 pie. 250 o mie. Mo bizin met 10 000 dega enn dimoun. Mo bizin touy 1000 adverser. Mo bizin, ayo, maroder la, ayo. Mo bizin eliminasion bal sniper. Mo bizin touy ankor 1725 dimoun ar pistole. Mo bizin reanime, 18 kou, mo finn reanime la. Eh, zot kolekte ar kwa de pes, silvouple? Eh, mo kone, mo kone, mo kone. Bann gro la, bann gro la, bann gro la. Zot gagn kannapes la, mo kone. Ah, ben normal. Ready, ready, ready. Laissez-moi faire, yo. Allah, Allah, Allah. Ah, mo, savedir pou manze la, savedir bizin form, ekout sa, Romain, bizin form bwison, gagn mais, gagn enn ta mais, apre nou aster, verze, nou gagn ankor. Ah non. Ki sa zafer taler la, ha, Kevin? Ma, to gagn, ouais, 14 000 XP gratuit. Be, mo finn dir taler la. Ouais, si pou danse, pran ti Royen avek danse. Kone bien form pie isi. To fini fer 250 la, mo pa pou fini. Nik ta mer. Nou ale, friends, nou ale, nou ale, sote, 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 Romain, nik ta mer. Nou pa ale, nou pa ale trwa, nou pa ale trwa. Ah, non, Romain ki bizin al tir, pa mwa. Eh, ena enn bwison zis devan mwa. Enn, de, trwa, trwa bwison ena. Oh. Alala. Pa'nn gagn mais. Sa bizin dan zone kopia, zone bizin sa. E mari kon, ah. Be normal, sa, be, Simi. Nou deza war be Simi. Eh, mo Romain, mo kraz bwison, pa gagn mais. Me ki sa ma kraze? Ah, me vini la. Eh, me vini la, ki ena be? Koze? Koze, Romain? Sonn mais. Be normal, frer, mo ekout bwison selman. Ouais. Ouais. Oh, mo la la. Ouais, ouais. Teknik pran mons. Ouais, mo finn konpran, mo finn konpran, ouais. Me vini la. Oh mon Dieu. Korek, mo finn konpran. kikenn la. Vremem bizin konsome, hein, pa zis pran, hein. Non. Pa toulede, hein. Parski taler la, mo res pran, taler la, mo res pran. Eh, seki top tou, seki top, Romain, to gagn soz tou. To gagn soz tou. Ouais. Ouais, non, mo kone, mo kone. Mo konn plas kot gagn chou la. Ouais, mo kone ta. Ouais. Sige, mi pa ramas twa, aster. Ouais. Record, Romain, record, Romain. Toulezour kouma, ma pou bien. Toulezour lager la, apre trankil. Sa ti fer plore, ayo, ayo, pa grav, mwa, mo pe kite, mwa, pa grav, mwa. Korek. Pou enn fwa dan Moris Gaming ena rezon. Be kot la nou ti kapav gagn bal sa nou donn ou mama ou. Aster mo pran dega, mo manze, mo kapav fer plas. Be ena ankor, Maïs, la? Be wi? Non, pa tou. Mo bizin fer, ena ankor la. Be mo bizin fer dega toutswit akoz pena plas. Manze ta lisien. Sa manze for. Wi, me manze la. E, ha dimoun, ekout sa, e, ekout sa, ha dimoun ki ar mwa la, la. Espere li kreve, ekout, li gagn kriz kardiak so mama. To kone ki fer? To kone ki li fer, Romain? Li kone mo ena defi ramas Maïs. Li vini, li ramase, apre li fer emoji riye lor mwa. Kreve kot ou oblize. Oh my goodness, bro. Hey, papa, ye, mikro apre, non? Sa li mor. Ayo, mane, de mane mo okipe la, apre lot zour kan mo mor. Mane go pe li ka fer li pli vit. Mane les mama, mama, trankilman. Ayo, voilà. Non, mo pa fer Romain, mwa. Ki zot fer? Hein? Hein. Mama, ankor frenzy mwa. Me to rekomie, non, mo pa fouy tou. Frenzy la, Menenta. Ah ouais, mo finn fer, mo ti fer trwa kill dafile. Ouais. Remet dan zone la. Ti kote gaming. Ti la tro boukou, ah. Pa fasil kom dan zone, ah. Enn Romain? De ouais. C'est normal. Li pa ankor fer li, be fini sez tou. Kan se pa bizin nou seksion di ziska fini. Ena Alicia la. Gaming. Ekout sa, e dernie dimoun ki nou kone, Romain Sean. Apre sa, ti pa dimoun ki rezwenn lespri. Se mor sa boug la. Li fer tro zes, ak sa ke so manet pa bon, li pa kapav zwe la. Tousala akoz enn manet pa bon. Pa kone. Sa pena enn vre dimoun. Ok. Ya, me fer. Ah, ouais. Nou bizin netway soz aster. Frenzy pena dimoun. Pa di sa. Zot form pie la, mwa. Ena pie devan mwa. Enn, de, trwa, kat edmi. Oh, you voleur. Se France Gaming, la, Romain. Mwa, mo form pie touzour, mwa. Pena rol dan zone. Me rapel. Get komie pie, get komie pie Romain ena dan friendly. Romain, sévère. Ha, ne pena pie, mo ti pe al laba la, to komie pie ena? Non, dan verze mem, ena. Bann ti pie selman, pa gro. Sa fer tro boukou dega, zot la. Gaming, si ti kapav met to parti prive, Gaming, pena problem. E so parti piblik, li. Mo va pa fer li. Se premie fwa nou pe fokis lor defi koumsa la dan lasezon la. Premie fwa. Akoz lekol pe rantre osi. Pena, we. Ekout sa, ekout sa, le fwaye sa ti pe bif manev, manev dir mwa. Inposib, Ezekiel ki pe zwe la. Mo pran mikro sa, mo dir kouma mo, non, mo bien le kontrer sa, mo pli for ki li. Finn fer sa, hein? Dir li mo okipe la, mo okipe al fer zafer. Mo pe dir kouma dir sa la, mo bien pli for ki sa. Romain, Romain, mo fer zero kill la, pa sa. Mo pa fer nanye, mo pa fer nanye. Mwa. Ki, mo pou bouf tou. Me ou pe dir mwa bouyi so mama ou, hein, tou, ti kapav dir mwa so mais, mo konpran. Li pa dir mwa bouyi so, so mais, bouyi so, li dir mwa. Me atann kanmem, mo fer la, Romain. Kouma de zafer manze la? Romain a quitté le groupe. Putain, Romain. Kouma mo fer, mo krwar, eh non, materio, ha. Mo fer 100, eh, vremem ena 100, hein, dan verze. Eh, remet enn so, nou fer enn defi trankil. Remet enn, kouma apel sa la? Non. Al met section, al met, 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 met. Bizin stoke la. Be wi, non, Francis, si tu enn dimoun, les mwa stok li. Sinp e efikas. 915. Sa mo dir twa, 261 lor 1000. 169. Eh, pa prese, mon enfant. Romain, si to enn dimoun, fer mwa kone, mo vini tir mo stok. Apre, se enn lot dimoun ar twa, enn lot. Seve kouma ti a bouson. Lane prosenn. Wendy mem ou lot dimoun, ayo. Mwa fer 7 lor 10. 7 lor 10, mwa fer la, mwa. Mwa bizin fer la. To stokan, mo stokan. Kom bonzour. Wi, sa. Enn dimoun KO. Ayo Gaming isi pou ladan la. Franzi. Ma Franzi. Gopia, ena soz laba. Ena kanape saba, pli ser ki kanape saba. La, Malo Gaming, mwa. Ah, be, ma Franzi. Ala, be, ma Franzi, mwa. Wi, pena, trwa, trwa, trwa. Se ena enn ti moman, pa bizin vini, se ena mwa de, trwa ler tou vini. Mo esey tini bann la, si ena. To kapav tini ata, se ena enn team. Pa dir to enn pro, to kapav fer li, to enn pro, man. Me kan to pou gagne la, kan to ekout tou match parey. Oh, ma pran sou. Se mor? Akoz mwa, mo atann. Mo konn FDP. Sa, kouma to mo fami FDP la? Ke bot sa, di sa mer. Wi, to tande ki mo dir la? To mo fami FDP la, mo ena aeropor mwa. Wi. De kote so. Ah, savedir, mwa, swa mwa, so, fami, fami. Nik ta mer. Eh, mo ena aeropor mwa, gaming, mo ena aeropor mwa. Me se ti mwa. Mwa, parski mo bizin so sa mwa. Eh, fer ou tousel do. Kone. To, mo fini gagn so sa mwa. Apre, ha? Wa, dakor, mwa sa fini fer. Mo pe signal aeropor, ha. Fashion show. Eski nou fer dan mama ou? ADG, mo bliye so nom tou. Mo bliye so nom, mama. Si sa met enn skin ki ena enn ta kouler, be se fout direk. Ena iris isi. Se normal. E, mo se mo mitralyez, mo se sa, bon. Li pa fight ditou, se mwa la. Be nou atann, frer, fasil la. Nou bizin enn ta, e, se mwa, nou bizin res dan zone, hein. Nou pa oblize res dan Fancy, nou pa oblize. Be, hein. Ouais. Ouais, telefonn sone. To fini verze, to fini verze, vini. Ena ankor zafer pou to pran. Be fizi sa. Non, be si ena dimoun vinn rush nou kapav arive. Kouma nou fer? Be Romain, si ena dimoun vinn rush nou kapav arive. Mo pena plas. Me ena koko, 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 mo donn li so koko. Kan mo fini sanz mais, mo pe reve si ena dimoun kot mwa la. Mo pe tann kout balay. Me pran sou la, sa. Yes, yes. Pe vinn ar twa.